Aquí tenemos un Bluetooth speaker TNG que no enciende, no carga. Dando una inspección visual nos damos cuenta de que el conector está arrancado. Entonces, pues por obvias razones esto no va a prender ni va a cargar. Entonces vamos a proceder a desarmarlo y mirar a ver qué nos encontramos. Una vez lo tenemos desarmado, aquí nos podemos dar cuenta cómo el conector al arrancarse se llevó todas las pistas, todas las líneas que se necesitan. Entonces nos toca tratar de reconstruirlas y colocar el nuevo conector. Desafortunadamente no tengo el conector correspondiente, pero pues ya lo ordenamos y después de que nos llegó ya procedemos a colocarlo. Una vez lo colocamos, ya pues procedemos a hacerle puente a las líneas que vamos a necesitar para que este puerto quede funcionando bien. Una vez recuperamos las líneas, hacemos los puentes, vamos a proceder a aplicar lo que es máscara UV para protegerlos para que no se vayan a dañar otra vez. Después hacemos una medición a ver si tenemos voltajes y obviamente tenemos 5 voltios, o sea que esto quiere decir que quedó bien. Entonces acá lo que hacemos es volverlo a armar y después conectarlo y revisar a ver cómo nos va. Lo conectamos y como podemos ver la luz está alumbrando, lo cual indica que el speaker está cargando. Entonces lo encendemos, acá enciende normalmente, lo conectamos al celular y probamos. Ya aquí tenemos sonido, entonces podemos decir que fue una reparación exitosa.